Осыдан 10 шақты күн бұрын Қазақстандағы түсірілімін аяқтаған Жеңіс Хан Момышев Мексикаға лентаның жалғасын таспалау үшін аттанып кеткен болатын. Енді міне отанынан жырақта қызу жұмысқа кіріскен киногер шетелдегі эксклюзивті кадрлармен бөлісті. Базар жоқ Мексика! Таңғы сағат 6, біз Мексикадамыз. Біздің сүйемішті команда. Осылайша сәлемдемесін жолдаған Момышев түсірілім жұмыстарының қиынға соқпағанын айтады. Оған себеп күллі команданың Қазақстаннан болуы дейді режиссер. Бәрі керемет. Өте ойдағыдай болып отыр. Өзге ел, өзге жерде. Актерлардың айтуынша Мексикадағы қызыққа толы түсірілім жұмыстары бірнеше аптаға созылмақ, ал лента сәтін салса келесі жылы көрерменге жол тартпақ.